Oke, kawanua, selamat datang pa kita pe channel. Ini channel kita bikin aktif lagi karena kita hobi sekali juga bereaction. Terus yang di channel sebelah yang ini, kita so lebih fokus ke pembahasan tentang hewan peliharaan atau dog lovers. Jadi for ngoni yang hobi piara anjing atau ada tamang yang kalokan anjing, boleh lo ngoni subscribe ta pe channel yang di sebelah ini. Siapa tahu ada info bermanfaat. Oke, ini channel depe nama Mulu Pidis, jadi kita bereaction memang sepedis-pedisnya. Jadi for ngoni yang masih hati kacili, jangan bauni kita pe video ini karena ujung-ujungnya ngoni mo tersinggung. Oke, jadi kita mo bahas meme. Kali ini kita so posting tadi di Facebook, kong banyak yang dapa maso. Jadi kita mo balas deng ada sebagian meme yang kita da ambe di Instagram. Nah, oke, lanjut saja intro. Oke, jadi meme yang pertama kita mo bahas. Nah, ini dia. Lapas jo kalau memang so nda ada rasa, jang bertahan karena terpaksa. Aduh, sakit sekali for ngoni bucin-bucin, eh. Ngoni bertahan deng ngoni pe maitua karena mungkin ngoni pe maitua banya doi. Nah, itu so salah. Ngoni cinta karena depe doi. Salah sekali, bos. Lapas pa dia, jang batahang, woi, bucin. Biar ngoni, eh. Kalau ngoni yang rasa ngoni so nda sayang deng apa ngoni mo bertahan deng dia, biongo ngana. Ini ibaratnya ngana makang to, ngana makang makanan yang ngana nda suka. Kong ngana mo paksa mo makang, kira kwa sadap ngana mo talang, ha. Jadi kalau so nda sayang ngoni batona karena ngoni batona, kong ngana so nda sayang, lebe bae ngana lapas. Bikin apa ngana mo tahan-tahan ngana pe perasaan tu dia, iyo to? Cuma bikin siksa batin, ca. Iyo, dengar kamari, eh. Oke, next. Berikutnya, kita sayang pa dia, mar dia sayang pa orang lain. Aduh, kasihan. Ini for ngoni yang suka skali baharap pa cewek, to. Ngoni suka tu cewek itu, kong cewek itu nda suka pa ngoni. Berarti ngoni so boleh bakaca, woi, bakaca, bakaca, ambe kaca, kong ngoni lia ngoni pe diri. Cocok nda? Dia gagah, dia cantik, pokoknya dia banya doi, dia, ya, lebe dari ngana lah, kong ngana mo paksa skali. Pokoknya bagini ne, intinya kalau dia so nda sayang pa ngana, ya, dia sayang pa ngana, dia cuma sayang orang lain, berarti ngana boleh introspeksi diri. Mungkin ada yang kurang dari pa ngana, to, misalnya ngana pe doi. Doi. Aduh. Oke, next. Batona kong so sama deng bawara palengger, so baku rado, baku lucur, laste embang pa orang lain, ho. Rasa ngoni, eh. Jadi, kalau so ada maitua, usahakan pegang bae-bae, apalagi ngana batunang deng ngana pe maitua itu so lama, kong ngana pe maitua pe bae-bae skali, perhatian skali pa ngana, kong ngana kuat cari masalah, nah. Ngana pegang bae-bae ngana pe maitua, jang sampe dia embang. Ngana tau so, ngana tau, ngoni tau to, kalu palengger so embang, banya orang baku dusu akang, ca. Serta orang lain so dapa, ngana bilang ngana punya, no. Itu ngana pe biongo, biongo. Ngana, eh, eh. Apalagi ini sekarang musim baangin, eh. Musim baangin. Jadi, ngana pe maitua ngana pegang bae-bae. Jang angin tiop ka sana, paka ka sabla, ka tetangga, kong ngana bilang ngana punya. Ngana suka jadi deng kita. Oke, fix bagate torang tutup itu jalang pesta. Odo, memang. Jadi ada cewek, mungkin ini ada cewek, ada cowok yang bilang, "Ngana suka jadi deng kita." Depe perasaan so sanang skali. Dan depe kadua, boleh bagitu, Valen, ta mo tanya kwa itu cowok yang kita ada suka, cuma minta saran. Aduh, kasiang, eh. Ternyata tu cewek da batanya itu, dia cuma mo kase contoh depe kata-kata yang mungkin dia minta saran for depe tamang atau tu cowok itu. Ternyata tu cowok itu pikir dang ni cewek ini suka pa dia. Eh, bogo skali, baharap skali, kang. Oke, next. Hidup itu musti cari tamang, jang cuma basandiri, mar cari tamang le yang tau diri. Ngoni yang suka-suka batamang, eh? Jadi begini, Tuhan da ciptakan ini torang for berkelompok-kelompok, jadi cari tamang, to, jang cuma basandiri, bergaul sandiri, to. Trus cari tamang yang tau diri. Nah, jangan tamang yang tau diri, no. Butuh pa ngoni di saat dia so susah, mar kalu dia banya doi, dia basandiri. Nah, itu tamang memang tamang-tamang biongo kalu bagitu. Tamang-tamang nda tau diri itu dia. Jadi dia perlu pa ngoni cuma karena dia so susah. Banyak, banyak, banyak. Mar ta pe tamang-tamang nda bagitu, kang. Oke, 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 oke. Sebanyak dulu tu bergaul deh, bos, supaya tu hidup nyanda abis di mangiri, di benci orang. Nah, ini panyaki mangiri ini banyak skali di Manado-Manado sini. Jadi, nimbole lia tamang talebe, waduh, jadi bahan cerita. Nimbole lia tamang takurang, jadi bahan cerita. Apalagi tu cewe-cewe tanta-tanta pe mulu, ade, pidis skali kasiang sama channel ini, mulu pidis. Di, mungkin ini realita kehidupan ya di masyarakat lah. Birman talebe beli kulkas, uish, dia bilang, "Coba itu birman sana, eh. Oh, so beli kulkas dia, padahal dia pe laki tu dia cuma karja, mungkin cuma karja bawa baso sapu di jalan, kong so beli kulkas." Dorang katu beli barang, mungkin ada berkat lebe, ngana nda tau dari mana tu berkat itu da datang. Jangan angkat cerita, cerita-cerita pa birman laeng, seakan-akan itu dorang da dapa doi itu bukang dari dong pe suara sandiri. Nah, jadi for ngoni yang kuat mangiri, jangan hidup di kota, hidup di utang. Hidup di utang. Jangan bergaul deng yaki. Makang gitu. Next, oke, cewek cantik depe papa jahat, mitos atau fakta? Otomatis katu kalu cewek cantik, depe papa gaga. Nah, setidaknya dia ada iko depe papa atau depe mama lah, to. Cewek cantik, cowok cantik, to, ada iko depe mama pe keturunan, to. Jadi kalu ngana lia ada mama papa bisa iko depe anak gaga, nah, patut bertanyakan. Mungkin ada tetangga. Mantan batelfon, mungkin dia belum laku. Sebenarnya mantan batelfon itu ada banyak, banyak model lah. Mungkin dia batelfon, dia mau tanya sesuatu mungkin, atau ya ada keperluan mungkin. Tapi kebanyakan mantan itu modus, ya. Batelfon, tanya ngana pe kabar bagimana, padahal dia suka skali bacarita deng ngana. Mar dorang gengsi sebenarnya, eh. Mantan-mantan kalu batelfon, eh, kalu ngoni mo batelfon kong ngoni sebenarnya mo cari tau ngoni pe kabar, langsung to the point jo, ngoni so kangen pa dia, bukan berarti ngoni mo tanya, "Ada bagimana dang skarang, kong da sehat-sehat?" Logong, tai minya. Bilang jo kalu mo suka baku bale, eh, dengar tu dia. Apa cuma kita so 3 tahun ini masih jomblo? Siang, eh. 3 tahun jomblo? Dapa sayang ngana pe hidup, eh, 3 tahun jomblo. Eh, di dunia ini banyak skali parampuang, kong ngana 3 tahun da jomblo, batang deng jomblo. Aduh. Cuman heran jo no, kalu ngana laki-laki mungkin ngana homo. Tapi kalu ngana normal, ngana tu biongo, banyak lah parampuang di dunia ini, eh. Apalagi di Manado ini banyak skali parampuang, ngoni boleh cari. Mo suka cari tampa cari parampuang. Micet. Next, yang terakhir. Da se bangun sahur pa dia, pas dia so bangun, dia malahan se bangun orang lain. Nah, apa-apa sih, mungkin dia pe niat bae to, bro. Dia pe niat bae se bangun orang lain katu, karena dia mo juga mo beramal di bulan puasa. Positive thinking saja to, positive thinking. Jadi kalu ngana se bangun pa dia, itu ngana pe pahala. Dia se bangun orang lain, dia pe pahala to. Positive thinking, positive thinking. Oke, makasih banyak so bauni. Ini video kita biking pende supaya ngoni menikmati apa yang kita biking, ya toh. Supaya ngoni nda pastiu. Jadi jangan lupa subscribe nih, kong jangan lupa juga bagikan, share, like, komen, deng sekali lagi for ngoni yang hati kecil jangan subscribe ni channel. Oke, karena kita kalau bareaction pun tapi mulu itu pidis sepedis ni channel ni dia nih. Oke, see you next time.